Aniu ta kazauzian rui tak makna gaeklou gulouna bammei, aniu ta damcloumei Ravguangc ta reyliangmei khou daihna thuanc ku e. Ai Binoni Gangmei, Associate Pastor, Rengzek Baptist Church rui New Hope Ministry International khin swna meic guayna ta Khrista zanc khou thuanc riulou e. Ravguangc rui maansei aniu ta damcloumei hei katik kahym tidaina lungh khang, khatni aniu pumc du bumaengh kapwm rui neihla neihlana katuang siamruai sw khang, khatni katuang gaychamv hei dinc ndauh khang rui damclou tuang the. Mi tu kumna sei online weekly worship service khou katu swmei tuang latsa, Ravguangc tuang gaychamv phungc guanglou nimei tei Lu Lungcsanliu Pamei, Advisor, New Hope Ministry International kakhou ruina phanglou puni. Kamei ruina salou nimei tuang latdyn tei, What do people witness in us? Lwmlou makmei nunc rui aniu ta tabui how bo twmei tuang lam khou, Reymei Peter 2 tuang 12 khou tei kumna mei rui aniu khang dinclou puni. Kumna lana aniu khang nuh gaymei lu siam tei, aniu rui nzianmei Khrista zanc khou bammei Zemei Naga Baptist Youth Fellowship Tamenglong khou rui Constantly Abiding, tak makna nai bam e twmei tuang lu tei meic guayna khou kumna kaniw ruina present swlou puni. Kumna Khrista zanc khou chwn khat lung khatna swna kariuna bammei New Hope Ministry International tuang weekly online service khou kadam laa chapna bammei meic guayna ta Ravguangc rui suaihiam gayna tiiloumei sw kan diu tho. Amen. Khrista zanc khou meic guayna ta thuanc riu e. Akai kaikhunc khatni ntau hei aniw rui matung a bam bammei phuamling sibai nunc tuang Garrison Church, Imphal tuang biak thangc rui neihlamei tingkum kathanc tuang greetings ti e. Khatni tingkum sansaeng hei ringhpouc khou rui guangmei nchunzaenghmei, kalingmei, nchunzaenghmei shalom tei meic guayna khou naimei sw diu twna salou ni pi tuang e. Ai nsuan liangmei akhang hei sei hei mi tuang channel khou pary bam tiiloumei hei kathai mbu khang arana ata nsam dat khang kadaw chamei the twna Ravguangc ta thuanc ku e. Kumna asei hei aniu Khrista theilaymei nunc lulung khou meic nunc rui tabui how patna bam bu so twmei, what do people witness in us, what do people see in us as believers twmei tuang lam khou kathai kaluai datmei gay pung e twna zauclou tuang the. Rey dau 1805 kum Native American mei, Indigenous American mei tuang tribal chiefs guay ta Boston Missionary Society tuang worker, kaniw tuang mission worker akhat rui gaychamv dihlou khang kau guang kaduai the tu e. Kumlana kaniw khou tei pary tei raclou the. Racloumei tang tei kaniw pang khou kapy akhat swmei Chief Red Jacket twmei pu ta rui kumna sa e tu e. Chana pu le, nang rui rav bammei pary hei gay si de. Tiki nangniw hei meic mbaengmei nunc nangniw rui gay mbu ramei ta how pat mak ge cho? Nangniw tuang gay liangmei, nchumh liangmei tuang riak the twna sa bammei kiu, aniu daeng khou meic mbaengmei guang a lungc khan bam gaymei nunc azuh guay khatni dinclou bam e twmei chu e. Kumna kaniw rui chulouna kaniw kalai patmei ta zauc khat tu ni e. Kaniw rui lungning thanmei, mi nam tumei raumei kaina bam bammei ta how pat rey tu e thei, nang rui sana bam bammei tuang gaymei cham the twna dinc bammei hei aniu kakhan dat kaluai puni de twna sa e tu e. Aniu rui Mahatma Gandhi tuang pary ni chu rap e. Kamei hei India tuang ningtho swmei khou zayloumei leader akhat swmei na ramh nganv nchumhmei hei tabui cho twna kathaymei akhat khwan e. Kumlana mei hei Bible khatni Khrista tuang panty katuang dincloumei kaguay ti hei kahaw e tu e. Heikumna Sunday lou thuan akhat hei Kolkata khou ravkai hei ku ni the twna guang pumei ganv khou ravkai kaimun khou kata thing e twna samei pary tei aniu chu e. Kalam thumei tuang ravkai mi tuang church tei meic mbaengmei nunc khang na le upper caste Indians nunc khang kha laaloumei church twna khwan e tu e. Kumhmei ti hei kamei rui hei tuang patloumei zaeng rui Christianmei nunc khou khaklangmei segregation khatni michangmei khai naimei tei hei howmei zaeng rui Christianity hei ravchap swna kamei nuh mak kan tuang e twna hylouna bam e. Gandhiji rui sa tuang e, ai hei Christianmei nunc rui ramh mak khwan e thei Christian sw bam khatni nuh tuang de twna sa e. Nangniw tuang Khrista ta thu kahaw e tiki nangniw tuang Christianmei nunc ta ai kahaw mak ge. Nangniw hei Khrista ta khat sini lui mak ge twna sa e tu e. Kaganv gaymei ganv khou aniu Khrista theilaymei the twna sa bammei nunc rui Khrista tuang gaychamv laalou kan nimei ta aniu rui thing a bammei, kham a bam bammei tuang azuh hei ni naimei hei aniu acknowledge sw nuh e, aniu hei ni kumhmei tuang azuh hei nai e twna sa nuh the. Reymei Peter 2 tuang 12 khou ta hylou e. Gentilemei nunc hu khou nangniw kheiliak gayna lungc o. Kaniw rui nangniw ta meicsimei nunc de twna sa bam pu sini, kaniw nangniw tuang gaymei taanv guay tei howna katuang latzan nungc kiu Ravguangc ta thuanc kandiu. Reymei Peter hei tan tam ta kanmei scattered Christians, pang tam ta gay kanmei reymei Christian nunc kandih kabam baih baih khou Pontus, Galatia, Cappadocia, Asia khatni Bithynia khou bammei Christian nunc khang hyloumei tuang tadin e twna chapter reymei verse 1 khou tei how e. Kaniw rui lungc bam gaymei hei zati kazat zat, ravchap rariak, lungh riak zat zatmei ding khou lungc kariu bam khwan e. Kumna India khou kumna diverse swmei, pluralistic swmei society khou bam tuang the. Kumna kaniw rui lwmmei nunc swna minority saruk mei sing ka rau hakmei tuang ganv khou khwan e. Kumna Peter rui kaniw khou sa e, meic nunc rui aniu ta, aniu tuang lwm bammei rui tabui thiak khou kalaimei tii pat bam cho twmei zauc bam gaymei tuang the. Jisu theilaymei kiu nangniw panty khou gay diakmei kheiliak tii pat khang karam o twna kumna sa tuang the. English Standard Version khou tei kumna halou e, Keep your conduct among the Gentiles honorable. Gentilemei nunc hu khou nangniw lulung chakhwang swbiumei sw o twna hylou e. Hei tuang passage khou hei Gentilemei nunc rui howmei, zauhmei twmei hei Greek tuang translation khou zauc e thei witness, sakhi tiimei twmei tuang kaba khou rui patpui tuang e. Mi hei zaucliang kha zauhmei ram ge tiki latzan tii khang zauc chang zauhmei ta sapui tuang the. Colossemei nunc khou ni Paul rui Colossians 4:5 le 6 khou tei saloumei e. Christian ram makmei hu khou nangniw ningting alung o. Paul rui Ephesimei nunc khou ta ni sa dat mei e, nangniw kumna lungc bam gay cho twmei zauc sw o, mpangmei nunc kumna lungc riu, ningtingmei nunc kumna lungc o twna Ephesimei tuang khang hyloumei tadin 5 khou rui 15 le 17 kakhou tei pat tow e. Paul rui Rom khou bammei Jihudimei Christian nunc khang ni lattanna saloumei e. Rommei 2 khou tei, nangniw Ravguangc daeng tuanmei kariak tat chwnmei nunc the twna sa e. Nangniw hei miktiatmei khang chaengditmei nunc the, zinghmei khou bammei nunc khang gaanhmei the twna kakhat e. Nangniw meic nunc khou howtu riu twna sana nangniw rui howtu dat bam the. Ravmaengc ta karaeng e twna ravkai khou rui howtu bam gay the. Ravguangc tuang latding naimei nunc the twna gaeng sw e tiki Ravguangc zauc tii si bam the. Verse 24 khou tei, Jihudimei nangniw zaeng khou rui Gentilemei nunc Ravguangc ta sa kasi e twna Paul rui saloumei hei, aniu ntaw ganv khatni Christianmei nunc the twna sa bammei nunc khou apply sw nuhmei mpeyna nai e. Reymei century tuang Christian nunc khang kumna aniu hei mpeyna ntaw e plural swmei society, tai singbaekmei, tazuang taziumei rui padikmei society khou aniu hei minority mei sing katinna de, India khou saruk kanei dauna de. Aniu kandih hei kachap kariak baihmei ding khou papei riak tatmei ni nai the, kalung riak kazat kazat gaengzaeng khou kumna lungc mak gay tuang the. Aniu rui kahaw ni kahaw mak ni, aniu ti hei aniu tuang lulung kheiliak kaguay ti hei zaengna bam tuang the. Kadai swna Khrista khou lwmmei riak hei, Christianity hei foreign hang rui guangmei, meic baihmei kandih neih kaibiak hang rui phungc guangmei tuang ravchap de. Aniu tuang tradition le culture, aniu tuang pupouc tuang riak zu guay, aniu tuang identity guay swmaan nuhmei ravchap, aniu tuang roots swmaanmei nuhmei ravchap rui riak the twna zaucsinna bammei ni nai e. Aniu kaniw rui kumna aniu ti hei zauna bammei hei aniu tuang phey suimei phu bammei ni nai nuh e. Tiki aniu tuang kheiliak le aniu tuang lwmmei, aniu tuang character le aniu rui randauh bammei, aniu latsa le aniu tuang chaengtat kaguay hei match sw dei cho twmei hei kum zauna bam bammei tuang the. Khat le khat ta deal swmei thiak, aniu tuang taanv ruaimei thiak, aniu tuang dih thau, taanv patmei, hei guay hei zauna bam gay tuang the. Hei rui ditmei thu, aniu hei integrity nai bam dei twna sa tuang the. Integrity twmei kaba hei integer twmei lat khou rui pat tuang e tu e. Integer twmei thu whole, fraction ra makmei, bak makmei, complete swmei ta sa tuang e. Integrity hei sai thei latsa le kheiliak, lwmmei le taanv kaguayna hei khat swmei, lwmnuhmei nchumhna lungning thanna khan bam maekmei kheiliak ta re. Integrity hei theichiu khang sa pwkhou thei Khrista ta lay nguimei kheiliak ta di the. Integrity hei aniu tuang lwmmei ravchaptatmei tuang, aniu tuang spirituality tuang madanhmei hallmark sw nina re. Ravchaptatmei hei ravkai kusuimei, rav kalum suimei, kalum ranvmei, emotion kazauna huayneymei, lusuanmei, alammei, hei guay khou rui na rui sa tuang ramhmei hei guay hei thu madiu de, ravkai khou pigum suimei, pigum sui makmei, doctrine, denomination swn diu guay hei thu khatnamei ti khou rui kumna aniu lat agina bam gay nuh e ke. Hei guay ta thu kuidun liangmei spirituality ramhmei, kalingmei ringhpouc rui kahawmei riak kiu thu Khrista ta laalouna kata luimei kheiliak ta sa tuang the. Ntaw ganv hei election ganv guang da the, election ganv khou hei aniu tuang Christian sakhi hei amaan ngam tu kumhmei ganv the. Ntaw gaeng maimei, nungai maimei, short term gains hei phang tha lui thena syan hamna, vote zuanna, vote liuna, meic rammei phone vote phay bammei, katang theng gaeng lak nimei hei tuang issue khang, kabah kari thay makmei khou abai dapmei, zam tumei azuh hei electoral politics khou hei gayna aniu ramh khou nai e. Ai ni aniu guay akai puni, nang kai puni, mi khou hei involve swmei azuh naimei zaeng rui, samei khou hei aniu hei harauhmei tuang mi chwn swmei ni mpeyna nai akiam the, kum tina mi tuang lam hei sa pat makmei zaeng khou rui aniu tuang kandih khou gay ku ngam makmei tuang azuh nai bam tuang the. Ai hei politics preach sw bam tuang ramh ge tiki, aniu tuang integrity hei aniu tuang sakhi, aniu tuang witness sw kho twmei tuang lam khou kadaw bam tuang e. Syan zan pat gayliangmei candidate khang tei vote tiku bammei, vote zuan bammei, aniu candidate kai khou kating kanei neih lana camping sw lana, ngai kumna tu zang lana bammei, syan swn rayna bammei hei aniu tuang kandih khou corruption main cause akhat the. Hei corruption rui aniu tuang kandih hei lungku ngam lana bammei tuang the. Tu zang ray bammei, meic sing sing khang syan rui vote liu bammei, mi tuang short term gains azuh guay hei campaign tuang ganv tuang expenditure di the kumna hei vote ku dat pum ganv khou, kandih tuang aniu tuang meic khin swmei nunc guay rui chaengpumh tuang, aniu tuang kandih khang tiipatmei infrastructure dai thau khang tiipatmei tuang fund azuh guay hei kaniw khatni kaniw tuang agents nunc zuh guay rui recover sw khang plus profit hei how tu da ngam bammei tuang lulung hei aniu guayna thay e. Kumna hei thiak hei Christianmei tuang society khou gay diang kuna bam bammei tei aniu thay e. Reydauh thu aniu khin swmei nunc, candidate nunc khang kakhou kakhou naimei tei tiguang kaduaina public rui support swpui tuang de twna sa e. US tuang presidential election khou nganvna meic nunc rui donation sw tuang de, public rui syndui support sw de twna pastor Daisuak rui ni sa bammei ta ningtow e. Kaniw tuang system hei kathay pwki, hei niw hei thu kamei kamei kahawmei candidate khang ta donation tiguang tuang e, khatni candidate nunc rui fundraise swna sw tuang de twna sa e. Aniu thu candidate rui public ta support sw dat kadat bam tuang, ding dat kadat bammei tuang nai the. Aniu thu hei thu neimei attitude, dependent swmei tuang kheiliak hei gayna nai twna khang e twna ning e. Nagaland khou 2013 election luaimei tang tei YouthNet twmei tuang phuam rui study swmei khou tei candidate nunc rui rupees 937.82 crores hei campaign hei expenditure sw tuang e tu e. Hei zu crore hei sakiuna rikdei daw hei kabam kazi thay makmei khou piuloumei zaeng rui government hei form sw datmei ganv khou pou khung the. Deficit nai ngam the. Government servants nunc khang salary sini tinthui ngam mak khe, project azuh inaugurate swlou the, lui kahaw, taanc kahaw ngam mak khe, lui ngam mak khe. Singpumh hei repair sw dat mak nga, khun rana padikmei tuang situation khou kailou tuang the. Mi thiak hei aniu Nagamei bam guay tuang thiak di the. Kalam thu ai rui nang rui how tu rey ngam kan tina the. Heikum bammei thiak hei nuh mak khe twna Nagaland Baptist Churches Council rui clean election campaign hei ni sw thau kan tuang e. Case akhat swna zauc e thei, Ao Baptist Arogo Mungdang, Aomei tuang Baptist Association ruina hei campaign hei taanc pat khang clean election tuang flag mphuanmei azuh hei nam guay khou tiipat khou kaikhun asaekc rui kumna lana kaniw kai hu khou danclou gay the. Kumna kaniw rui phay ding lamei tuang lianmei tei swna kaima khou loupui tuang the. Gaanvsaekc rui kaniw tuang gari khou sticker swna atuang vote hei zuan khang ram e twna naploumei ni how e, kumna gaanvsaekc rui T-shirt swna ni piu e. Hei tuang latding swna laaloumei guay khou thu syan tii khang approach sw mak khang the tw e, kumna meic nunc rui ni kaniw daeng khou syan biu khang kaniw guang mak khe. YouthNet tuang study sw dana 2018 tuang election khou tang tei kathay tat pum ganv khou saruk 13 hei thu campaign expenditure hei rau kei e twna sana bam e. Aniu tuang electoral politics khatni mbaanv le kandih thau tatmei khou rui Christian sakhi daic liangna sw nimei bam akhat de twna meic guayna ningtowlou dat kaluai khou. Aniu rui meic nunc ta Khrista khou lwm khang preaching sw bam nuh e, missionaries, evangelist azuh ndiulouna bam gay nuh e. Hei khang ta syan dui azuh tiipatna bam nuh e tiki aniu rui Christian swmei tuang lwnlung hei gay diangmei khou, lunglian pa ngam gay thei gaychamv dinhmei khou khatni laalou nimei nunc khou pheysuimei tiipat bam nuh e. Nchumhmei, maansei khatna sini nthuihmei mak ge. Maansei ta zauc riu, Jisu ta zauc o twna aniu sa rap e. Tiki Kaipouc Jisu ta thay makmei, laalou makmei nunc guay khang thu, nang hei, ai hei kaniw tuang Bible kiu sw bam nuh e. Mi hei aniu Christianmei sibaihmei nunc khou ni khatni kaniw tuang kaikhunc khou, ravkai guangmei ganv khou mi tuang lam hei ni kumna katiulou rap bam tuang the. Gaymei ganv khou hei tazuang zaziuhmei nunc khang suang sini aniu hei nsuan diakmei tuang nai the. Kumna aniu hei kakhan kaluaina mi tuang lam khou study sw bam khang ke nai e. Ntaw ganv hei gaychamv dinhmei ti hei thing ranvna guang bam e, rayriumei azuh hei ni guang a bam e. Christian tingguan bammei ta nim taw khang, aniu tuang latsa khou suaimei proof mphang khang nganvna zausinna bammei ganv the. Gaychamv dinhmei hei kung khit khit guang the. Heikum bammei ganv khou hei aniu Christianmei guay hei meic nunc rui, hei nunc hei thu gaymei ding e twna kaniw rui khan bammei khang aniu rui lwm bammei Jisu lam ti hei kathay kan di khang karam khou, aniu hei aniu tuang kandih tuang simei problems azuh khou haplou mbumei nunc sw ri kho, tiki kandih tuang problem khou solution phungc guangmei nunc sw khang aniu kage nai bam the. Let us attempt to be part of the solution, not contribute to the problem. Punjabimei Sikhmei nunc ti hei India khou kapwm rui kaniw tuang tiipatmei thiakmei mi hei meic lak lak khang ti tu tizang a bammei langar tuang culture hei gay si ding e twna sa thuanna bam gay e. Covid lockdown ganv khou na sini kaniw rui kakai kalau maengmei ndap tarina tat bam gaymei nunc khang ti tu tizangloumei hei mpeyna taanc patna bammei ta how e. Ntaimei khou Khrista khou lwmmei meic ganv khat Rohan Philem Singh twmei pu rui ni katuang mission swna ti tu tizanglouna bam bammei Covid ganv khou ta ni how e. Kumna kamei rui clean election campaign ta ni taanc patna bammei mi tuang azuh hei chuna bam gay khang e twna lwm e. Aniu ni nsam bam khang nai ding e. Peter rui first century Christians nunc khang hyloumei tei aniu apply sw di khou, aniu tuang pumtan rui sw khang ram e. Tiki aniu Ravguangc khou neimei guay khang tiiloumei tuang pumtan tei rui aniu nchumhmei taanv khatni lulung hei lian pat khang e. Nang ram gay hei apanty khou khatni aniu tuang society khou rui lungc ganv pat khang khalou o, pumtan tiilou o twna aniu Ravguangc khou ranvna nai di khou, meic nunc rui aniu ti hei simei nunc e twna kakhatmei zaeng rui rayriumei mbu ku bam nuh e. Tiki Ravguangc tuang Bumaengh Nthanmei rui aniu lungning, aniu panty ti kaluanlouna karam gay tei meic nunc khou aniu lunglian pat diu khang, pumtan tiilou khang aniu commit sw kho khatni huayneymei khou mbu ku di kho twna katiulou tuang the. Chulou thayloumei guay khou Ravguangc tuang Bumaengh rui katiulouna khatni phayding kathanc lou dat khang pumtan tiiloumei sw pudi tho. Thuanc ku the.